بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من الضلال والنار. مرم سنكو قم مكانو بينال تي في مبايندانو atel ngandanu o tunga ntigana na tunga na mama na bargan sawni tunga ke dangani na kishe munda ma na nema munda ma ana jiri qi hari senen kama adi kadungo adi kapalemu aro kome anga tokiro qi hari ke tabatia nan kiyama kota tunga subhanahu wa ta'ala ayi ko musu kapa min qureban kota be ora munu tunga ma ano ka hu faren jama senne ya ke kota mar musun ko o wo biran kama son gon birabe go tawnu penalty ben kama mo go dem no yere ogo kunda be de kengani badala bui wala carte malia. Alhamdulillah o kuine njongana kata telenga ke kanangunya o kuini wara ke wara la kare na kini sungunya on kata le me wara kille Allah diyan kanendi na me wara kille farendi ya kidi seneke kama ken ko inde aw katuya tasana haramare me ana hosirenya farenti angaranta hotana nyana dangani anante al arnatu wa khairiya ya rabbi arnudu wa khairiya telnga nanu songo kamukanu oro ke émission humenu gawa a hayni juman ko tanuya 10h parti penalty 20 kama keno wa mun songo maga
serebe nu ga munda na émission ke dema wala émission ke na sponsoré laqin ni tongo beso commenter nangani serebe anga munda émission ke na dema ngutu katay yana sa telenga ke in hanki tanari mogobe nan sa kama alhamdulillah gara humbe nyodangani hi qorani wa Allah nyagana arno do to akhiria ten serebe ga munana émission ke na exposé allo kene pinal tv kanan kunya agan qabana yam gobe bo kenya kan kunnan arno gemni sahaba kenna nga halo dangi ni kato wala laqenya koy dangi nduku oy gara wala laqo hili qere na kun tagundi wati qere tebe ogara no gondi kengani na faranu sina yilenya ora honne ko kengama ya rabbi humbe ga ko arna famo sren no noda ogara humbe ko kenga gemu sababa nya ken Allah de yankane faren de yankane alayhi salatu wassalam samu be gana wara no gondi kono ko to agullo ga aro de ben kono mo lo haramare welli gana ora munu tunga ma ampinoi anjom anyampo ma kundi ora bu humbe kane maga kenna na islamen ngara kille onu dinantu o wodi ga kitebe kama una kentu olla mun kenyi hotanan to illa mundi kempalle arna fam ko frenkino mar mo osane kato wala laqanya wala laqabe ogara jun Allah bananka won kamma ke Allah bananka ko be on ta tampino sagenadi na sawa kama kampatu nyeri adi qore adi daroye munyampatu nyeri adi qore ni daroye tunga subhanahu wa ta'ala ra suko manten taga ke diyan kana sabati yan kanema ho go tagande ken no ne Allah gara ho taga aru taga unike Allah banatu aw taganta honu kunta ho kapalla ide ayi angana taganta ku suko manten pai unda ko ho kapalla ide ka haramare men do jinna kunya na lahiru mutu Allah ra wala lahiru ke wala sogelle mawo tunga subhanahu wa ta'ala awa konora qur'ana ni igara kampatu nyeri do ngunyam patu nyeri taga sawra ku be ga wona ira wutuna kinuya uturanta wude ira taganta ho tirni uturanta wude te ka haramare me nyani yimello ke hasawra wude te ka haramare me ay mello halle sawra ke wure te ka haramare me na karna ne de haramare me nyahon tumbali qari de anyi me gar lahiru be wuto nanyi mella wure nan tanta hokka pa allai Allah da kenya ko dangani ilo tirni nanti o hokka pa allewa oti ayonta hokka pa Allah fiu te ka haramare me ngari dunari nambu tugu na gondi nallelia nan qorondi angara nyime wari sisa hakkare nganya angara nyime wari sa anda hokkita angara nyime wari anda hotu anda Allah nakari nan saka kama ama miri ama hakkare kita tunga be gerangen taga nanyi ho ntano anta birni ken tungai angen taga kamu ko nan taga miri kenya ke ana to amari tanyi meyu
amarta me tunga yam pinda nan taka tunga be garan taga fo kan na ken tunga tu ka har mare min ga Allah tuwani wotra na hisru ngallenya hisru ngalle ni qoy sirebe gana golli sire nyanda ho sire nyanda ngani anda ken kaman tuwati hibure nya ken hisru ngallenya aw har mare min ga Allah tubani anya hisru ngallenya Allah mpinanya nangen taga nan korosi amar len kan no ndi qasu kabi walla humbe gan take mbaga walla humbe gan punu kenya serentano humbe gora jinkina yano serentano humbe gora yiganen kina yano Allah ran taga nambu mogoy gor nali tayam mogoy gor nambu mogoy gor nali tayam mogoy gori maga waranya haram mare minya naliti di dunake no ndi angori duna no kota be Allah ta ho nyana ta nyimme serunga ma surana yimme honja tu lawani gana yimme tunga subhanahu wa ta'ala hinanya nambu ni kum marhalan no gondi ambu lendumba no gon Allah ta ho nyana ta nyimme na lan qoro ni honne sirintan qoro wakati walli tunga subhanallahi ni tunga kabakon tunga nyani haramari min sare ni wala o qorono honne sersun tatu lengi ho kai kuman ho kai lengi wa ho kai daro sersun tatu o kunwa wala an qorono honne ni barkallah tunga be hinanya kem godi nambuni kel lendu mawri nalita lemna gondi nambuni lemna gondi nalita nya seru qorawna haqqan kinanya amo ho sire no ho buren tu baka meri katunga be garanta ga maken tunga tu anya hisur ngalle de anya hisur ngalle ken haramale me ono dura qoto ono ma anya hisur ngalle alla da ogo ho nyana ngun yankoten kama hisur ngalla go ono dura qoto na kembugo golle ni pew ona hinkini kamanya alla be ga no daru ken alla ni Allah be gol no lenki ke Allah ni kuma ni Allah be rona ke Allah ni haramar mi ngana tawona miri bane ogo kana qisanu be qara Allah bane be gara ko nanti kana kun gollunya ke Allah bana no lenkiu o haba adama Allah nti kana taka anguna ho mu kanne mu duna no nanti kana arama taka angu hon tagana humbe gan kasanya wa kintanu qalla wo kana kinda aga daga na o kana ka daga ni ngira aga hawa adama taga nda taga baka dore nyadi nda ya yaqin taga nda taga baka galakan qote nyadi na koyenge nanti ngane Allah ngan kata hinyana humbe gal lingara ngi Allah na kenyana kabako na ku hawa adama taga manta maga hawenta maga kabako tunga nalo ma hawa khatta ga baka adama di na galagan kote mutu na ya hawa ya na kenya ya kenya keta na litta ga denyi lam ko tanari haram mare men ngor li mo na yillam ko tanari angor no kilebe ken manu wa kon kilenya ha kabako ji sala angana wara har sannin kampen kama aw jallini tay wallahi haramare me angana ha angen ga taga baka humbedi kaba kon binyani de e humunu gara qolu mun kuro humunu qara qartir ni ban manu banen nogondi lempunche be go bakan nogondi mbino njate nyani Allah rangi taga bakem pollam puntari nali tanya nala ngara madlen kan nogondi na yille unya tanya magara allitini na ya haramare me ange man miri na ken tungatu ange man kaga hakkari kitana na ken tungatu mara manya hisu ngalle de
anga an gijime be katunun ge ange no qoy an gijime katu ambu manidi ambu manu nyadi gillampunti ambu kenyadi angana an gijime katun ge ange lagarne kankai kalle kanu antara nan biru hay antara na kalle ke hiride hummenu gan qotan kenya kalle no ko mutu hanka ga hummenu dunan tankunya kalle no mutu hummenu wala dunan mara kalle no mutu hummenu wala kamun man menya hanka ni kalle no mutu Allah gara hankan kinu humbe u dare nu gileni kalle no mutu ange nangi men katunu mani Allah gara humbe ko na haramare min mananya dandini an tirintillen tangunya ko take botuno an gara darunan gile kulum pa Allah to kumbaka haramare me yadarana min nasa an yadana nan sagu mani kamma an gana yada Allah ta karne Allah jikedi an gana kafa Allah ta karne Allah yigane kedi an kafana mani mena haramare men maga haramare men yime gan kawana nyara tikenya kintano haramare men taqwana nyara fiu an gana yada Allah subhanahu wa ta'ala garan jarabiti humbe mega be go bakanya Allah nta tini mega kenta bakanya ndara jogani haramare be logen ko ni an gana kafana nyara na buren kita na hohonya jogon dire dege gana ra ko wakati ba ngoda de tanjike gana ra nya wallahi ngoda kabako Allah gana kenyi me sigidi nan jarabi tay hara gana miliyon na miliyar yan tan na tuwa tanjike bane mu ganga tuwana mari yara na haramare me nyime kene Allah ra kesunya haramere men na tu nan dike ni komenye senti da dabaren tida Allah hanke be hari gana na wara haramare me lo karni keni wa nangana tanan karke an no ne keriya wadi an Allah ku kuri an siti an ta o milkin taminyana te o karna Allah ne mani an gona to Allah ne manga humbe kin haramare me ne hollam punte ni hollam punte ni sento da dabaren toda Allah nema Allah ta karinari Allah ro taga no o yime nya wajunu hoye o yime ma haramare me ngana tawo ni yime haydura ngani me wajunu Allah ro nya wajunu ho nyeko ho gowore asuni wajunu ho serebe ta karni Allah yigane kanke mataga Allah ji ange mataga Allah ta karinari Allah hanke Allah ta karrange mataga ange nangi men katunu mani maga manna maga humbe ga wanya da nini manna maga ngangi men katun tu humbe kentano kengantano bani tunga de gara kesu ko manten taga aga tanandu maga yanki ke dangani aga tani ke Allah bana bato aga tana ma hokai ke Allah andura qoto anan tokiro tunga ke bati andura qoto ambiranta ko wucinendi biranta ni wucinayo biranta ko ke galungo mugo tanjaten sine nyenu serebe go tanyere tansege sine kitana nanto sandi ken serenta gabaw wallahi haramare mo koni haramare men lampunteni Allah gana wun kinanya ange me wori tawo wuke men nogoni wakatuni ay no tawo na hay wallahi har yigari sire ngana ma Allah ta yigiri na an no baga basana Allah gara humbe ko aranta ga utla qarnan na kashinde qali Allah ta ho sire ngana qali katunga bi agara kanda tiran taga aranta ga yen dallunun qawtuna kinanya nga nan taga nda kenya nga Allah nan taga nda honu taga ga humbe gan qoran kenya ange nan qabana hakare kita kendi ana qabana hakare kita kendi ana qabana miri ana qabana tagazi sire sugana hakare sire dunke
ana qabana hakari kita Allah gara sire su taga yimra lungen kanne maga an gana taguna Allah taganta hompai bane an wajunu sire be rugo gijimen katunu o ko ana Kenya kuno ko ana Kenya kuno ko an kata Kenya na kunu unamina ona hayi duna tuwago ke sere benu gara développer ni duna tawo ke sere benu hi qorun dabari sere benu gara molu nun dabari humenu gara moto nun dabari humenu gara commencer avion nun dabari ni unamina udiga sawu ti sere tana lu baten humbe go gollo ko continue ni tunga subhanahu wa ta'ala daro tunga wono akembe goro khogondo kismanu taga akembe goro hawa aramanu taga akembe gara nuha taga aken tunga bana kanano la ta'khuzuhu sinatun wala nawm haramade man kana tungantu ari du jakki ikani tunkayi ati tigon tiri na sema ken konko hini ke maga dunani ke Allah maga inta tigono sema ke konko niriga iyana tagare iyana taga hawa kasugo daga iyana su commenten taga awa dunani ya maga duna go tunga ke be maga aken garo taga onto dum maga yang kana ke Allah da atiro taga ro tla karno karika sikantadi ngebe haytawna ngembe taro indi akeme ya winya sere karan ngana ampasinge ampasan Kenya sere sagan ngana sere karan ngani ansan tinga ansan tan Kenya anda hankama kibare munu hankama be wana hinsu komande na kalenda autu anda nabure gube kibare bugo nabure be ga ya ma kampante kalenda autu anda lemine kibare bugo lemine be mega tisege dunarun kuteni sahabe wa antaka na hoyo munyon koten kama kalenda autu kalenda le ndumbe mutu na to ma sarankan no gondi wallahi anna to ken kalle ni kan humbe tunka be ko ken kalle na ken tunka ko renye de tunka be woni ti lendum me yan no ko nari ma hata baka mi ken Allah ide sire sura ta kenyam tunka be wo hankaman to ki pale no woni garri nyante na korire bangen su na mutu bakari na ngatanya na yonge ke wudu bakandi kenya Allah ilahul awwalina wal akhirin hanan seru kun kamani o kullu garun seru kamani keno ona Allah ketu ona Allah kenya bani ona mahoka na Allah ke al-salamanu ogana Allah kenya bani o mahoka hayi ora hin sutuna kin ke Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ma Allah gara bura kan kino kuyi ma Allah gara ku de man yon ko teke kama ma Allah gara yima lu awon kino kuyi yon ko teke kama ma Allah gara lagar mu siren no no kura yon ko teke kama ko gana bara serun ndongo kanio uso balla kem golle o kuma Kenya orantanya naka suru nango kane seri yarantu nango kane u yada firawne de gijimen kazu tikene Allah ma korta daga ni Allah gara riga kota be amadi la ilaha illa anta amage ko titunga suntono mangi Allah bane firawna lengi sango ken konni lengi mo ken konni kalen li halanya Allah subhanahu wa ta'ala do kunya kawa ko na koyo mun yanko tenkama diga firawna huren pay saka misrawani andaranya angilanya ara kama bu mon me sine nyam marande nogondi humbe ga ya maga me wa magawa ndalla ra karinanti wanya nan tagumanche na waran mun yanko teke kama ona wari ona tu wallahi al-filamenu ogo humbe ko ni meda ona Allah nyabani de ona Allah nyabane de sere su angama Allah nyabane amba jumbono de
anyi mara o ko mana duna ke noni basna harangana duna khairin su kita nyonkin ta lahiyana harangana duna neman su kita nyonkin ta lahiyana haram mare me be yonkin o lahiyana angana Allah nya bani sunno me be gana tawo Allah banan ka on kama angara kin sunno ma sabatin teni sunno me be gana tawo Allah banan on kan angara kin sunno ma lahiyana anta kanna anta tamakini basna ken hatu nandi tunka ke be gari taga i hina ken tunka ma aken hatu nanti tunka ke gara qihare be qikeya ike tokino ken qihara bate aken hatu nanti tunka kanti qihare na ma asabaka lam yakun li yukhti'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak aken hatu nanti hoho ganyan kitana ngunyon kote ke kama ke Allah gara hoho lakutu na wan kitana ngunyon kote kama ken tan futana aw Allah gati hoho ndan kitana ngunyon kote kama ken tan kitana de ta ara kore ke harin nan kama ali salatu wassalam hadithul qudsi non walau ijtama'at al umma ati dunar dungo sugona kanwa me ala an yadurruka bi shay'in nantu wanken torono ti hoyi Allah gama humbe kumi toron la kutan kama lan yadurruk tora kentan kitana awa besu na ti wanna hana ti hoyi Allah gama humbe la katu anna hanta kena ya de anna hanta kena de islamin yana ke waliyun kalani mu'minu yana ke waliyun kalani aw terene tiseke Allah munyan kote kama aha karta gunte aw terne Allah munyan kote kama al natantengo Allah nemani aw kanna Allah la jabanya mu'minu yana ke ngolle yana mu'minu yana munyan kote kama awatu kallenga ni muti sa Allah na Allah kutu ndan qaba kana kenya nin kotanya awatu nanti Allah gara wuriye kini ke yaranta segoni bane birene wuke kama mu'minu do kenya terene mu'minu do kenya saqa mu'minu do kenya ngilli ken islamenu ogo humbe ko ni telenga nanunda ona tunkanya bani angana tona tunga ke kibaren ko angana Allah ga taganta ho angana tona ko humbe ko Allah gon sabati ni kampante yu ho go munyon koten kama angana ho bare hutu kembane wa dallen ko ina nanti Allah ni tunkanya Allah ba ni bana hilanin dai ho munyon koten kama kem ponta munyon koten kama angana wutu aganta Allah tunga gonya kin sabati ni al-filamenu una haywan Allah subhanahu wa ta'ala yonkin taga yonkin ngo mo ko me sunta tu ngo koten kama awa sire sumati la hotu anga katana la yonki taga kentano aganaro yonkin ngo mene ndi seranta mene ke yonkin buguni ni abu ko tanga makini awa serenta yonki tagana na ro mene ndi ay dunaru ngo gara ho taga sere sunta mu yon koten kama anga talla yonki tagana kentano awango ho tagana ango ho dabarni asu komantem baka Allah taganta honyari ana baka mina klamenu o hay seyno humberi dunaro ko he kurmanu me ha gabbu asubu Allah taganta honyari sikantari de awa Allah ra misalu nun konora ara henu nyago konora nan qasoka ma sikangeni de ona haywan wuni no ho sine nan same ke kani tunga subhanahu wa ta'ala qi hare Muhammad sallallahu alaihi wasallam oni kinye kani ndi Allah da jibira wala na sunno meke na gidi meke karana sunno meke buri na yankina qur'anti ma zamzam ya na hintawu mutu na ro sunno meke na wari bateni faren sabanti sabai goti jibira gara faren ngidi me liti li kachube
fare ngana droke mbona walli ka chugu go batengalli wujino ho sino ko operation tu Allah fare amaka nanti kenya fare nya wali salatu wassalam anta kentu de kenna anta harbana sira awa o hay sen kompu be nogoni fare alayhi salatu wassalam agora kamundi kotabe agati quraish nan dike dia baitul muqaddas wuri nan sage nan dia kamuni nan sage nan li ugara garali ora tirndi angen nan dia no ay ana kamoni na to fare dia wuro nyadi Allah subhanahu wa ta'ala ran no ko ko fare nya atta gonte nya ga gona humbe tirne ya Allah wa ko ina kuna wa ya kan kunuda akim baka laqana kamo Allah wa ko ina fare direct aw kundu akan kana no kuna kama aw kundu sahilina kama aw kundu Allah ra ko fare nya ga direct ka kunya kan tawa Allah ra ko fare nya alayhi salatu wassalam mare mungkin nanga halle ogana hay farento ogana kara angana kara na lo qabru no wondi tunga subhanahu wa ta'ala awa arjana kompen ko ina nan jahana wan kompen ko yanya amake lahara holode kawu ko ina ya angane arjana dungi ana finitiru munyi na ken ne mangara nyonkin kama angane jahama gube ana finitiru munyi na ken tora ngara nyonkin kama kesuni kawakuni fare ngara kora alayhi salatu wassalam duna gana yille mogo ko hinu no mogo nyadi si kan tudu de ko Allah nyaga na arna fam mo sirin kinoy telga nano wakatin ko ni adango magallenki inshallah Allah nyaga na arna fam mo sirin kinoy ana limana ka sirin kinoy ana walla ka risili arna ko yotna rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد وبارك على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته نوجم لي ولا لقي ان شاء الله والسلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين